Santil Hu. Li xki'ileb' li pim. Jo'ka'in yooko chi xjolominkil li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut chiru li kutan ewer yooko chaq chi aatinak chirix chanru naq aajel ru naq letzlo'qo rik'in li xtoonalil li yu'am re naq laa'o ajwi' tooyo'yooq jo' junaq li uub' li tento naq eb' li ruq' letzlo'qeb' rik'in li xtz'aqal toonal re naq te'ruuq chi uuchink re naq ink'a' te'chaqiq. Li kanaak malaj li wank rik'in li Qaawa' Jesus relik chi yaal naq a'an jun reheb' li q'axal ch'a'aj xb'aanunkil. Maare naqanaw naq aajel raj ru cho'q qe wank rik'in li Qaawa' Jesus, ab'anan li xch'a'ajkilal a'an li kanaak aran malaj li wank aran. Maare na'ilmank chanchan tawi' jo' jun li iiq li aal xk'amb'al. A'in natz'aqob'resink ru rik'in li xk'a'uxeb' jalan chik li poyanam li jalan naq neke'xpaab' ut naq neke'xtaw ru li xkolb'aleb' rik'in li Qaawa' Yos. Ut li neke'xk'oxla naq tz'aqal rik'in chixjunil li k'aru naqab'aanu, us ta moko tz'aqal chi anchalil ta li qach'ool, xb'aan naq maak'a' li taaruuchini. Naraj naxye naq toj maji' tz'aqalo, naraj naxye naq laj paab'anel a'in toj maji' najalaak chi junwaakil. Jalan tz'aqal chiru li naxpatz' ut li narataw raj li Qaawa' Dios qik'in, naraj wank sa' jun komonil qochb'een. Maare wan ajwi' naq nokokana jun k'amokaq chi letzlo rik'in lix toonalil li uub' a'in, a'b'anan moko tz'aqal letzlo'ko ta. A'in naraj naxye, nokoru chi wulak sa' li iglees, nokoru chi k'anjelak, nokoru chi tijok ut chixb'aanunkil li qak'anjel chi sa'. A'b'anan, naqeek'a qib' naq moko tz'aqal ta qu, chanchan tana naq yooko chi tz'umark. A'b'an lix yaalalil a'an naq moko nokoru ta chixk'utb'esinkil naq wanko ta rik'in li Qaawa' Jesus, jo' junaq li ruq' li che' li natz'umar, li nachaqik, li naxye rib' naq letzlo rik'in lix toonal a'b'an moko tz'aqal letzlo ta rik'in lix toonal. Li Qaawa' Dios a'an li kirahok qe xb'eenwa, moko laa'o ta, a'an li kixk'e li xb'een yokb' re qasik'b'al. Jo'kan naq li naqab'aanu re xchaq'b'enkil malaj re xsumenkil li xnimal ru rahom a'in, naqab'aanu sa' xk'ab'a' chixjunil li k'aru xb'aanu li Qaawa' Dios qik'in. Wi ta raj taqak'e reetal chanru naq li xtoonal li uub' naxnumsi li hab'alq'e, taqataw raj ajwi' xchaq'aleb' ru na'leb' rik'in. Eb' li ruq' li che' a'in chanchan tawi' naq neke'chaqik ut nakanaak chi ink'a' chik nak'i, chi ink'a' chik naraxo'k, toj reetal naq nawulak li xkutankil, naq li ch'och' natiqwo'k wi' chik. Eb' li xxe' li xtoonal li uva a'in neke'xtz'ub' li ha' ut jun sut wi' chik nat'aqaak ut li xya'al a'in li na'elk chaq chalen toj sa' li xtoonal na'ok wi' chik chi wulak toj sa'eb' li ruq', ut rik'in a'in naxtikib' wi' chik k'iik ut chi elk li xxaq toj reetal naq na'uuchink. Wi ta raj ink'a' sa' xk'ab'a' li xya'al li xki'il malaj chanru naqanaw ru laa'o li pim, li xtoonal eb' li che' malaj eb' li rax pim, ink'a' raj taaqil li rax xb'aan naq sa' xk'ab'a' a'in naq yo'yo'keb' li pim, jo' tana cho'q qe laa'o li Santil Musiq'ej. Nokoru chi ile'k jo' jun reheb' li ruq' li chaqi chik li maak'a' xyu'am, ab'anan sa' li hoonal naq naqatikib' li wank rik'in li Qaawa' Dios, lix Santil Musiq' li Qaawa' Dios nahoye'k chaq sa' qab'een ut a'an nak'ehok wi' chik re li qayu'am re naq tooruuq wi' chik chi k'iik. Ut jo' naq aajel ru naq taqasik' li qawanjik rik'in li Qaawa' Jesus junelik, tento ajwi' naq taqapatz' li Santil Musiq'ej xb'aan naq ka'ajwi' li Santil Musiq'ej nak'ehok qe chi k'iik, chi atz'umak ut chi uuchink. A'b'anan aajel ru naq letzlo'qo rik'in lix tz'aqal xtoonal. Jo'kan naq was wiitz'in, aajel ru xpatz'b'al lix tenq' li Santil Musiq'ej rajlal kutan, li wank choq' qe sa' xb'een a ruchich'och' a'in re qatenq'ankil. Li Qaawa' Jesus kixye sa' li hu Juan 14, 16 toj 18, re xk'ojob'ankil li qach'ool, re xk'utb'esinkil chiqu li Qaawa' Jesus, chan ajwi'. Juan 15, 26, re xk'utb'al chiqu naq laa'o aj maak, chan li hu Juan 16, 7 ut 8, ut re ajwi' qak'utb'al sa' chixjunil li yaal. Juan 16, 13. Aajel ru lix tenq' li Santil Musiq'ej sa' li qayu'am re naq li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios wanq ajwi' li taaruuchini sa' xraqik. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.